Ketua KPU Kota Banjarmasin mengapresiasi prosesi yang dilakukan oleh bakal calon persaurangan dalam menyerahkan berkas dokumen dukungan menggunakan cara nang sangat unik wan menarik perhatian warga. Prosesi nang mereka gunakan secara kada langsung menyampaikan kepada warga Banjarmasin bila Pilwali 2020 Banjarmasin sudah dimulai. Pilwali 2020 di Banjarmasin sudah mulai terasa sejak dibukanya bakal calon persaurangan atau independen oleh KPU Banjarmasin mulai tanggal 19 hingga 23 Februari 2020. Terbukti di hari pertama, pasangan bakal calon persaurangan Anang Misran Hidayatullah wan Ahmad Firdaus wayah ingin menyerahkan berkas dokumen dukungan menggunakan cara nang sangat unik wan menarik perhatian warga hingga sampai ke kantor KPU di Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara. Karena mulai dari prosesi pengalungan bunga hingga diantar dengan becak hias wan diiringi drum band wan simpatisan, kemudian disambut lantunan solawat wan tarian hadrah menjadi menarik perhatian warga nang melintas di sepanjang Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara ini. Ketua KPU Kota Banjarmasin Rahmiati Wahda, wayah ditakoni Prima TV usai menerima dokumen dukungan pasangan calon, sangat mengapresiasi prosesi nang dilakukan oleh bakal calon persaurangan Anang Misran Hidayatullah wan Ahmad Firdaus nang ini. Wan bukti bila bakal calon sudah siap untuk bertarung di Pilwali 2020 nanti. Selain itu, prosesi nang mereka gunakan secara kada langsung menyampaikan kepada warga Banjarmasin bila Pilwali 2020 Banjarmasin sudah dimulai dengan penyerahan dokumen calon persaurangan. Menurut Rahmiati Wahda, proses ini sudah sebagai salah satu cara mereka untuk menyampaikan kepada warga bila mereka adalah salah satu pasangan nang akan ikut dalam Pilwali 2020 ini. Gaungkan bahwa hari ini adalah penerimaan syarat dukungan dan sebaran kecamatannya. Salah satu untuk menggaungkan kepada masyarakat, oh iya, ternyata hari ini adalah penerimaan dan salah satu cara mereka untuk mensosialisasikan diri bahwa maju dalam pemilihan 2020 ini. Paling tidak dengan agenda ini kan nantinya tersiar tuh seluruh Kota Banjarmasin. Oh, ini salah satu calonnya. Jadi umpan baliknya dari kami positifnya adalah mensosialisasikan bahwa kita di 2020 akan ada melaksanakan pemilihan, ya, pemilihan kepala daerah. Rahmiati Wahda mengaku cara unik dalam menyerahkan dokumen dukungan ini sangat menguntungkan kedua belah pihak, baik KPU Banjarmasin maupun bakal calon pasangan perseorangan tersebut, karena gaung pemilihan kepala daerah bisa terdengar di Kota Seribu Sungai ini.